valima. Tere! Asi on nüüd nii, et Rakvere teatris tuleb lavale Tšehhovi draama Kolmude. Ja et selle materjali ja selle tegemisega veidi paremini kurssi saada ja ennast ettevõtteks ette valmistada, oleme mõelnud välja videoni, mis kestab läbi 5 nädala. Ja igal nädalal tuleb nähtavale 3 küsimust. Kes küsimustele õigesti vastab, võib pretendeerida peaauhinnale, mis on ööbimine 2 Tallinna 5 tärni hotellis 3 õde pluss 4-käiguline õhtusöök ja klaasike veini sinna juurde. Aga igal nädalal õigesti vastanute vahel loositakse välja 2 pääset ühele 3 õe etendusele. Ja esimesed küsimused algavad 4. novembril, no nüüd sama, ja viimased saavad esitatud 5. detsembril, kui ma õigesti mäletan. Aga nüüd läheme 3 õe juurde ja nemad esitavad 3 esimest küsimust. Kolm õe prototüüpideks on peetud mitmeid vene õdede kolmikuid, kellega Tšehhov oma eluajal kokku puutus. Kes on aga need 3? Euroopa kultuuriloos tuntud õde, kelle eluseikadest olevad Tšehhov oma näidendi kirjutamisel inspiratsiooni ammutanud. 3 õe maailma esietendus toimus 1901. aastal Moskvas. Mis aastal ja millises teatris esmalavastati 3 õde Eestis? Eesti teatrite Tšehhoviana 1 märgilisemaks osatäitmiseks on kahtlemata Mikk Mikiveri kehastatud Veršiinin Eesti draamateatri 1973. aasta lavastuses. Kes aga kehastas alampolkovnik Veršiininit 3 õe esmalavastuses Moskva kunstiteatris? Vat, niisugused küsimused tuleb teile ära vastata, et saada kõige hea osaliseks. Ja kõik need asjad, millest te täpselt aru ei saa, need leiate Rakvere teatri koduleheküljelt, mis on siis 32 rakvereteater.ee. Head vastamist!